Exodus bung 8. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Pharaoh kiangah hoh inla, a kiangah hichiin chi in, Toupan hichiin a chi, Ka na a hon sepsak theihna ding un ka mite paisak in, amau paisak na nial leh ngaiin, ukengte in na gam tengteng ka gawt ding hi. Lui in ukeng a tam a tam hon suahkhe ding ua, huaite a hong paitou ding ua, na inn ah a hong lut ding ua, na lupna dantan sungah, na lupna tungah, na sikhate inn ah, na mite tungah, na thuk ah leh na tangbuang bawlna ah a hong om ding uh. Ukengte nang tungah leh na mite tungah leh na sikhate tungah a hong kaltou ding uhi, chi in. Huan Toupan Mosi kiangah, Aron kiangah, lui nak neite tungah, luite tungah, tuichinte tungah na chiangkhun toh na khut lik inla, Aigupta gam tungah ukeng hong paitousak in, chi in, a chi hi. Aron in Aigupta luite tungah a khut a lik a, ukengte a hong paitou ua, Aigupta gam sung a tuam ta uhi. Huchi mah bangin mitkhial dawitawite'n leng a mitkhial dawitawi un a hih ua, Aigupta gam tungah ukengte a hon latou uhi. Huai takin Pharaoh in Mosi leh Aron a samsak a, Kei leh ka mite apan ukengte a lakmang theihna dingin Toupa ngen un, Toupa kianga kithoihna a bawl theihna ding un mite paisak ding, ka paisak ding, a chi hi. Mosi in Pharaoh kiangah, Ka tungah kiuangsak in, nang ading leh na sikhate ading leh na mite ading leh nang leh na innte apan tui a a om theihna ding ua ukengte lakmang dia chikchiang a hon ngetsak ding ka hia, a chi hi. Aman, Zingchiangin, a chi hi. Aman, Na thu bang hi hen, Toupa ka Pathian bang kuamah a om kei chih na theihna dingin, nang leh na inkuante uh leh na sikha leh na mite apan ukengte a pawtkhe ding ua, lui kia ah a om ta ding uh, a chi hi. Huchiin Pharaoh apan Mosi leh Aron a paikhia ua, Pharaoh gawtna dingin ukengte a koih tungtangah Toupa kiangah Mosi a thum hi. Huan Toupan Mosi thu bangin a hihta a, innte leh khuate apan leh loute apan ukengte a sita uhi. Huchiin a kaikhawm ua, a vum ua, gam a uih ta hi. Himahleh Pharaoh in a tung a zang ta chih a theihin, a lungtang a khauhsak a, amaute a ngaikhe kei, Toupa gen bangin. Huan Toupan Mosi kiangah, Aron kiangah, Na chiangkhun lik inla, gam a leivui satin, Aigupta gam pumpi a hik a om theihna ding un, a chi in, a chi hi. Huchibangin a hih ua, Aron in chiangkhun toh a khut a lik a, leivui a lei a sat a, mi tung leh sa tungah hik a hong om ta a, gam a leivui teng Aigupta gam pumpi ah hik a hong suak vek ta hi. Mitkhial dawite'n leng a mitkhial dawitawi un hikte omsak dingin huchibangin a hih ua, himahleh a hihthei kei uh. Huchiin mi tung leh sa tungah a hik a om ta hi. Huai takin mitkhial dawitawite'n Pharaoh kiangah, Hiai Pathian khutzung ahi, a chi uhi. Himahleh Pharaoh lungtang a khauhsak a, Toupan a chih bangin amau a ngaikhe kei hi. Thoupite. Toupan Mosi kiangah, Zingkhangin thou inla, Pharaoh ma ah va dingin, ngaiin, tuilamzuan a a hong paikhiak in, a kiangah, Hichibangin Toupan a chi, Ka na a sep theihna ding un ka mite paisak in, huchilouin ka mite na paisak kei leh ngaiin, na tung leh na sikhate tungah leh na mite tungah leh na insungah thouhonpi ka sawl ding. Huchiin Aigupta inte thouhonpi in a dim ding, a omna lei uh toh. Huai niin ka mite tenna Gosen gam ah gam ka sat khen ding, huai a thouhonpi a omlouhna dingin. Huchiin gam sungah kei Toupa ka hi chih na theihna dingin, ka mite leh na mite kikal ah kikhenna ka koih ding, zingchiangin hiai chiamtehna a om ding, a chi hi. Huchibangin Toupan a hih a, Pharaoh insung leh a sikhate insung leh Aigupta gam tengteng ah thou honpi thupitak a hong omta a, thou honpi ziakin gam a si gawp hi. Pharaoh in Mosi leh Aron a samsak a, Pai unla, gam sungah na Pathian kiang uah va kithoih un, a chi hi. Himahleh Mosi in, Huchibangin a hih a dik kei ding, Toupa ka Pathian uh kiangah Aiguptate zakdah kithoihna lan ding ka hih ziakin, ngaiin, a muh ua Aiguptate zakdah kithoihna lan ding ka hi uh maw? Suangin a hon deng kei ding ua hia? Gamdai ah ni thum lam ah ka pai ding uh, a hon thupiak ding banga Toupa ka Pathian uh kianga kithoihna bawl dingin, a chi hi. Huan Pharaoh in, Gamdai ah Toupa na Pathian uh kianga na kithoihna ding un ka hon paisak ding, gamlapi ah pai kei peuhmah le uchin, kei adingin hon ngetsak in, a chi hi. Huan Mosi in, Ngaiin, nang apan ka paikhe dia, Pharaoh apan, na sikhate apan, na mite apan zingchianga thoupi a paimang theihna dingin Toupa ka ngen ding. Himahleh Toupa kianga kithoih dia a mite paisak dingin lepchiah takin Pharaoh gamta nawn kei hen, a chi hi. Huchiin Pharaoh apan Mosi a pawtkhia a, Toupa a ngenta hi. Huan Mosi thu bangin Toupan a hihta a, Pharaoh apan leh a sikhate apan thou honpi a lamangta a, khat lel leng a om nawnta kei hi. Himahleh huai hunin leng Pharaoh in a lungtang a khauhsak a, mite a paisak nuam tuan kei hi.